Egetinga buna ekio korwa ase ekaunti ya Nyamira, Walter Nyambati, nere nigo aancherwa nekiombe ki'obochori ne chimbebe IEBC gochia korigia ekerogo ekio ase ekaunti ya Nyamira abwo ase aenekia buna nachie gokora amange aria abanyamira batana gokorerwa na mogavana onde bwensi. Nigo boigo ateba agochia koenekia amagenderero amange ase abamenyi b'ensemo eyio. Tobaete ba Nyamira, engaki eye goika tokore oboonchoreri, tobeke abarai baria barakonye ecounty yaito, tobeke abasacha baria barakore egasi ase ogochenchia Nyamira. Nainwe momaete na omosacha ning'o? Omosacha ning'o? Basi tiga togende isiko aria torike chikura, nasabire abanto baito ba Nyamira batoe okoboko batobwatisie. Tonyore ribaga ri'ogochecha emera yaito, tokinie chisemi chi'abana baito, tokinie amang'ana a afya, health, abanto baito bakure mono, tobeke amache Nyamira, torete university Nyamira, tobeke toagache toagache ebirasi bia ECD torike abaremi ba ECD tokinie chisemi, tokinie oboremi, torese chipara, ekiagera chibesa nchiroo, chikaunti chire chiagerire.